Buenos días, buena mañana, amigos. Vamos a cargar ahorita lo que es un bulldozer, un D8, un D8, un D8H. Está viejito el tractorcito, pero tiene un faldón muy grande, amigos. Así que vamos a subirlo. Venimos en compañía de Lobito Solitario. Ahí viene el ojito, mire. Hay un faldón de D9, pero ábrete de capa. don Javier. Quedó un poquito de bajada la cama baja, pero bueno, ahorita le vamos a poner unos barrotitos. Un poquito para acá, para acá, para acá. Un poquito más. Ahí así, ahí derecho. Échale. Dale poquito para adelante. Ahí, baja el ripper. Baja el faldón. ¡Póngalo más! Ahí está, ahí. ¡Ahí, espéramelo! ¡Ahí, espérame! Espérame ahí, le voy a poner unas cadenas. Lo voy a amarrar. Póngale cadena ahí. De ahí para acá, mira. Póngale de ahí para acá.
Ahora sí. La otra antes la ponemos. La otra aquí, doble. Échamela para acá. Échamela, Javi. Échamela, don Javi. ¿Y aquí? Sí, pero doble. ¿Dónde? Doble. Chiquito bebé. Ahí está, pa. Ahí está. ¿Dónde está la otra? Ya me traigo el perro. ¿Y el perro? ¿Y el chilango dónde anda? ¿En el camión? Ya no trabaja con nosotros. ¿Ya no? ¿Por dónde trabaja hoy? Apenas lo avisó, esta semana avisó que ya no. ¿Dónde anda? ¿En algún trailer del güey, verdad? ¿Vale? Ah, esto es de los güey. Sí, te voy echando por ahí. Ahora vamos a pasarle. Ven, hijo, sácate la piel, por favor. Llévate esta para allá. Espera, esto va a buscar un... Cerrado. Ponte aquí. No le dieron a ver. No más. Así que eres del mero Tapachula. Del mero Tapachula. ¡Ua! No, pues está bien, ¿no? Está bonito para allá todo, ¿no? Sí. Yo no conozco. Un día quiero ir para allá. Una chulada, Santo Domingo. Sí, Santo Domingo es mi suegro de Santo Domingo. Santo Domingo. Chingo de cafetales. Sí, sí, tienen cafetal. Hay cafetales a morir.
carreteras más desérticas. Sí. Ah, no es tan. No, así se mira como acá, pero sin montaña, plano. No. Pero así todo café. Así. Tapachula sí es muy selvático todo por allá, ¿no? Sí. Hay muchas partes, ¿no? Muy selváticas. Pues está pegado con Tapachula, digamos que está Tapachula y todo a su alrededor está verde. Sí, quiero ir yo a conocer allá el Cañón del Sumidero, Santo Domingo, pues está ahí, va. Mi esposa pues tiene familia allá, ¿verdad? Pero pues, no hemos tenido la oportunidad porque queremos ir. ¿Usted dónde es de acá? ¿Eh? ¿De acá es? ¿Quién? ¿Usted? Sí, de aquí de Tijuana. Y nunca he podido ir a Chiapas. ¿Sí? Vámonos, papá. Vámonos. Vámonos, don Javier, don Cuijón. ¿Dónde todos los mil o qué rollo? Sí, afirma 4. Un calorcito. Deja dejar dormir ese huevón porque te lleva mucho sueño. No, aquí me va contando sus aventuras de operador de tractor. ¿Sí? ¿Eres tractorista o qué eres? Sí. Pero los huevón no se le quita el huevo. Ah, tu hijo. No, lo que pasa es que no es huevón. Lo que pasa es que le circula muy despacio la sangre. Hoy nomás, don Javier. Ah, es excavadora, tractor. También, excavadora saben manejar, Sí. operarla. Tractor lo aprendí por mi abuelo. Ah, ¿tu abuelo era operador? Sí. Tractor. Que le acaban de componer la caja Ah, sí, me está diciendo. Y por eso ahorita que metía y no agarraba, no agarraba y de repente agarraba y se metía. ¿Y eso por qué? Es lo que ese día lo probamos. A lo bien, le digo al hijo que tal vez porque debe estar frío. No, pero no tiene que No hacer debe, eso. no debe ser eso. Se parece como el convertidor, ¿verdad? Ajá. Pues si ya se le arreglaron el convertidor. Bueno, vamos a tener que checar eso. ¿Y se lo compraron nuevo? O sea, Pues, creo que le metió piezas el ingenio nuevo. porque se ve muy bien el tractorcito, ¿eh? Sí, jala Se ve bien. Muy bien, del motor se ve muy bien. Una remanga sabrosa. Oye, siente con mucha fuerza. Pues hay que verle ese detallito porque... O a lo mejor es porque va empezando, ¿no? Ahorita. O tal vez porque no ha trabajado Tiene bien. poquito aire o algo, ¿no? Sí. Debe ser un detallito. Necesita- Porque se mira que jala bonito. Parejita el motor, ¿ah? No, y mira cuando está. Muy bien, jala. Se oye muy bien el motorcito. Está viejito, pero bonito. Está Bien, bueno, conservado. enterito, pues. Sí. Aunque tiene faldón de D9, ¿verdad? Sí. Sí, una se ve que está más ancho que los D9. Pero hay faldón grande. Sí. Oh, sí está bueno el tractorcito este.
Así que Tapachula eres. Tapachula. Qué bien. Sí, los Tapachula. Lo bonito que es allá Tapachula. Bueno, escuchado Chiapas, Sí. Veracruz. Todo el suroeste es muy bonito. Oaxaca. Oaxaca. No conozco yo esa parte de ahí. Conozco hasta Veracruz, pues sí, pero de viaje que hemos ido, yo a maquinaria y eso, pero pues no es lo mismo, ¿sabes? Es lo mismo estar ahí. Híjole. ¿Cómo la ves, Gabriel? ¿Sí le podrá dar aquí un poquito? Mira acá ya, quisieron meterse para acá y aquí se embancaron.
así. Ya de este lado. Nomás de este lado, así. Mira.